Lexbar n lxir s taqbaylit yettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ccher-agi, lebyur ilqayen, lɛawanṣer n tmusni. Laslama-nwen ay atmaten d yessetma. Acḥal yid-wen ittḥessisen iḍ-agi i yesɛan lbir deg ufrag neɣ deg tibḥirt-nwen? Ṭṭejra d tibḥirt i d-ittemɣin ɣef rrif n lɛinṣer neɣ lbir, d tid i d-ittarun lfakya, lxeḍra d tazegzawt s ṭṭaqa. Lweqt-agi, ula d at uxxam ttqelliben aman isemmaḍen si lbir. Mi ara faken lxedma, steɛfayen deg tasmuḍi i d-iwren amkan-nni n waman. Sidna Sliman inna-d zik: "Sew aman n lbir-ik, aman i d-itteggigen seg-s. Leɛwanṣer-ik, ɛni ad fiden ɣer berra, lawk d iɣeẓran-ik ɣer zenqan?" Win yesɛan lbir neɣ lɛinṣer deg ara yagem aman isemmaḍen, ad yerbeḥ fell-asen netta d at uxxam-is. Ttafen deg-sen lbaraka, lǧehd, lefraḥ deg uzɣal ameqqran, deg lweqt taɣart ur ffuden ara. Akkenni ay atmaten d yessetma, mkul yiwen deg-neɣ yeḥwaǧ deg iman-is lbir n tmusni Ṛebbi, si ara yejbed ayen ara t-isseǧehden deg tikli-ines. Yeḥwaǧ di lxali n ddunit i s-d-izzin ad yagem kul ass lefraḥ si leɛwanṣer n leslak Ṛebbi, aman ara yilin deg-s am yiwen n lɛinṣer itteggigen alma d tudert n dayem. Win yeffuden nezzeh s lefraḥ ara yagem seg lɛinṣer neɣ lbir, iwakken ara ikkes fad-is. Imken iḍ-agi llan kra deg-wen yeffuden ɣef Ṛebbi, ur tessinem ara anida ara truḥem iwakken ara tekksem fad-nwen. Iqqar-awen Sidna Ɛisa Lmasiḥ: "Win ara yeswen seg waman n lebyur n ddunit ad ifad diɣen, lameɛna win ara yeswen seg waman ara s-fkeɣ nekk, ur ittfad ara maḍi." Nekkini, ay atmaten d yessetma, swiɣ seg waman-agi n tudert i d-ittak Sidna Ɛisa. Ɛerḍeɣ-ken iḍ-agi ad tagmem yid-i seg lbir usmekti. Ad nadiɣ ccfawa-inu, ad ken-ḥkuɣ ayen jerrbeɣ nekk ɣef lmaḥiba d tazmert n Ṛebbi i d-iḍehren deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ameslak-iw. Alaxaṭer nniɣ-awen ayagi, iqqar-aɣ-d awal Ṛebbi s lefraḥ ara d-tagmem si leɛwanṣer n leslak Ṛebbi. Ḥessiset, ẓret i yelha Ṛebbi i wid itteklen fell-as s laman. Acu d lefraḥ n tidet mi ara yali deg wul n bunadem? Ɛni ur yettili wara am aman itteggigen seg lɛinṣer? Lmumen-nni yebɣa imiren ad yaḍes, ad ijelleb, ad iɣenni, ad t-issureg ɣer ulawen imdukal-is, iwakken ara ferḥen ula d nutni. Yerna yettili cwiya am aman-nni lbir. Mi ara tjebdeḍ kra syen, sureg-it deg uqemmuc n win iffuden, dɣa ad s-ikkes fad d ɛeggu, ad ithenni. Akkenni lefraḥ i d-ikecmen deg wul n win iqeblen leslak Ṛebbi deg Sidna Ɛisa. D yiwen n lefraḥ ameqqran ur nettwassen ara gar wat ddunit, ur t-njerreb ara. Awfan ad tissnem lefraḥ am agi kunwi ttḥessisen. Ayagi d lebɣi n Sidna Ɛisa fell-awen, ay atmaten d yessetma. Ɣur-i 11 n sna mi qebleɣ Sidna Ɛisa d ameslak-iw. Imawlan-iw llan d lmumnin n Sidna Ɛisa, lameɛna mačči d ayagi i yi-rran d tamasiḥit. Armi jerrbeɣ Sidna Ɛisa i yiman-iw, ay ufiɣ lefraḥ n leslak-is. Armi s-nniɣ a Sidna Ɛisa, umneɣ temmuteḍ, ad iyi-tefduḍ, bɣiɣ ad k-qebleɣ deg wul-iw. Armi s-nniɣ a Sidna Ɛisa, kkes seg wul-iw ayen yumsen, iwakken ul-nni ad yuɣal fell-ak d tamezduɣt iṣfan. Armi ẓẓulleɣ akken i Sidna Ɛisa yeddren, iqbel taẓallit-iw, i d-yekcem deg wul-iw, yewwi-d yid-s lefraḥ ameqqran. Deg wayagi i ssneɣ ttuselkeɣ. Lefraḥ-nni i yuli deg-i am aman-nni itteggigen seg lɛinṣer. Bɣiɣ seg imiren ad t-ferqeɣ s wiyeḍ. Akken i yeḍra s yiwen ilemẓi d aqbayli i d-iketben uman-agi iɛeddan, yenna-d: "Wehmeɣ deg ubrid-agi n lɛaǧeb ay ufiɣ, abrid n tudert n dayem s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura d lefṛaḥ-iw ad ten-sfehmeɣ i wiyaḍ ayen ufiɣ, iwakken ula d nutni ad jerrben diɣen." D tidet, ay atmaten d yessetma, ulac lefṛaḥ am lefṛaḥ i yesɛa win yufan leslak n Sidna Ɛisa. Lameɛna cciṭan iǧehhed. Aql-aɣ di ddula-s. Cfiɣ asmi ttuselkeɣ, qebleɣ Sidna Ɛisa d ameslak-iw, Ṛebbi isawal-iyi ad uɣaleɣ ɣer tmurt n Leqbayel, ad sfehmeɣ i wiyaḍ ayen ufiɣ deg Sidna Ɛisa. Ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ. Acuɣef ɛni? Alaxaṭer ssneɣ inselmen ur uminen ara Sidna Ɛisa d win i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit ad aɣ-isellek. Ssneɣ ugin ad qeblen Lmasiḥ, ila d lmital n Ṛebbi isanzen iman-is ad immet iwakken ara ixelleṣ ddnubat n wat ddunit. Amek ara ruḥeɣ ɣur-sen s wawal-agi? Ugiɣ! Imir-nni, mi ugiɣ ad xedmeɣ ayen i yi-d-yumer Ṛebbi, lefṛaḥ-nni ay ufiɣ amezwaru deg umeslak-iw ixfa. Aseggas-nni kamel nufqeɣ ɣef Ṛebbi d lebɣi-ines fell-i, ur sɛiɣ ara maḍi lefṛaḥ, ul-iw yuɣal ẓẓayet am uzzal. Armi tubeɣ, uɣaleɣ ɣer Ṛebbi, ṭalbeɣ-as lɛafu f nnfaq-iw. Armi s-nniɣ: "Anɛam a Sidi, ad ruḥeɣ ɣer Leqbayel, ad sen-ḥkuɣ ayen ufiɣ deg Lmasiḥ", i d-yuɣal lefṛaḥ deg wul-iw. Ɛni yella yiwen gar-awen yettqelliben lefṛaḥ iḍ-agi? Ɛni tennufqeḍ diɣen ɣef Lmasiḥ d leslak-is? Ay gma, kemmini, ay ultma, ma tebɣiḍ ad tagmeḍ s lefṛaḥ seg lɛawanṣer n leslak Ṛebbi, s lmital, ṣub lḥila ɣer lbir deg wul-ik. Err deg-s ayen yerẓagen, lawk d nnfaq-ik, ssufeɣ-it syen. Eǧǧ amkan iṣfan deg wul-ik, iwakken ara yessureg deg-s Sidna Ɛisa aman-nni n leɛfu ara yetteggigen alma d tudert n dayem, alaxaṭer ala d netta i izemren ad k-t-in-yefk. Leɛfu n ddnub am aman, sɣur Sidi Ṛebbi i d-yusa, ittak-it baṭel i medden, f udem n Sidna Ɛisa. Lɛinṣer n waman, deg akka tili tura, aman-nni tteggigen, ɣer laxert s Sidna Ɛisa. Mačči d lefṛaḥ n teswiɛt kan i yebɣa ad sen-yefk Ṛebbi i wid yetteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak. Lmasiḥ iweɛɛed-asen lefṛaḥ ikemlen. Ini-asen zik i ṭṭulba-s: "Armi d tura ur tessutrem ula d acemma s yisem-iw. Ssutret, ad ken-d-yaweḍ, iwakken ara yettukemmel lefṛaḥ-nwen." Wissen ma deg leɛmer ay tessutreḍ kra i Ṛebbi s yisem n Muḥemmed, ay ultma? Tessutreḍ kra s yisem n Ibṛahim neɣ Musa neɣ Dawed, ay gma? Tqeblem ayen tessutrem? Neɣ tessutrem kra sɣur Ṛebbi mebla ma tessutrem s yisem yiwen nniḍen? Acuɣef ur yezmir ḥedd ad iṛuḥ qbala ɣer Ṛebbi ad as-yessuter kra neɣ kra? Alaxaṭer d ddnub-nneɣ i aɣ-iferqen yid-s. Ṛebbi ur aɣ-d-yewɛed ara diɣen ad iǧaweb i tiẓilla ara nẓall s yisem n lenbiya. Ala yiwen Ṛebbi i yellan, ala yiwen umcafeɛ i yellan, gar-as d imdanen, Lmasiḥ iseblen tudert-is d lefdi, iwakken ara ikkes ddnub-nni i aɣ-iferqen d Ṛebbi. Ass-agi, Lmasiḥ ila ɣer uyeffus Ṛebbi, ad icafeɛ ɣef wid itteklen fell-as i leslak. Daymi i d-inna: "Ayen irkul ara tessutrem i Ṛebbi s yisem-iw, ad awen-t-xedmeɣ." Zemreɣ ad ken-iniɣ, ay atmaten d yessetma, deg wass amezwaru mi qebleɣ asiwel Ṛebbi ad ruḥeɣ ad sfehmeɣ Lmasiḥ deg tmurt n Leqbayel, ur nǧimeɣ ara ad ruḥeɣ neɣ ad xedmeɣ acemma mebla tteḥqiq-agi belli ad iǧaweb umeslak-iw i wayen ara ssutreɣ i Ṛebbi s yisem-is. Ɛni ur d-ini wara Lmasiḥ i lmumnin-ines: "Mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ulama d acemma"? Yiwen zik yenna-d: "Zemreɣ ad xedmeɣ kulci s tazmert n Lmasiḥ i yi-sseǧehden." Akka ufiɣ nekkini. Llan Leqbayel ittḥessisen iḍ-agi, ssnen tazmert n Sidna Ɛisa. Llan wid i tt-ijerrben, i ttidiren ass-agi, alaxaṭer ṭṭalbeɣ afus-is fell-asen zik mi uḍnen. Cfiɣ acḥal d abrid tameṭṭut ad iyi-d-tawi mmi-s yuḍnen nezzeh. Tikwal ur sɛiɣ ara ddwa i s-ilaqen. Tikwal fkiɣ-as ddwa ur iḥla ara. Dɣa yemma-s ad iyi-d-tini, deg leɛnaya-m, xdem lmejhud-im, sellek mmi seg lmut. Dɣa ad as-iniɣ, a weltma, xedmeɣ lmejhud-iw, lameɛna ur sɛiɣ ara ayen i s-ilaqen. Ad nedɛu Ṛebbi fell-as, s yisem n Sidna Ɛisa. Cfiɣ yiwet tikkelt akken xedmeɣ akkenni, ṭalbeɣ i Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa ad iyi-d-iceggeɛ ddwa i s-ilaqen, iwweḍ-d ubusṭawi, iwwi-d yid-s tabakit n ddwa. Mi tt-fsiɣ, ufiɣ ddwa i s-ilaqen i llufan-nni iwwḍen ɣer lmut, fkiɣ-as-t iḥla. Tikwal, ad yeḥlu aqcic mebla ddwa, ala s ddeɛwa s yisem n Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa yeqqar-asen i lmumnin-ines, aql-i ttiliɣ yid-wen kul ass. Cfiɣ yiwen wass deg tmurt, heggiɣ iman-iw ad ffɣeɣ ɣer ixxamen n wat taddart, ad asen-awiɣ leqraya n wawal Ṛebbi. Lweqt-nni, ila lhul gar Iṛumiyen d wat tmurt, aṭas i yemmuten deg taddart-nneɣ. Akken ffɣeɣ si tewwurt-iw, iwweḍ-d yiwen urgaz, iddem-n deg iɣallen-is yiwen uqcic yeɣlin deg lkanun, yerɣa. Qqimeɣ, fkiɣ-as ddwa, dɣa kkreɣ imiren ad ffɣeɣ ɣer taddart. Ẓriɣ deg ubrid-nni anida qeddmeɣ ad ruḥeɣ, lɛesker iteddun wa deffir wa, zdat uxxam anida bɣiɣ ad ruḥeɣ. Mi steqsiɣ acu yeḍran, nnan-iyi medden, ɛni ur tessineḍ ara yemmut leflani dinna ɣef ssaɛtin? Mmektiɣ-d akken ɣef ssaɛtin, yusa-d argaz-nni s mmi-s yerɣan, dɣa Ṛebbi yeṭṭef-iyi deg uxxam, iwakken ur jerrbeɣ ara ccer-nni. Mmektiɣ-d imeslayen n Sidna Ɛisa, aql-i ttiliɣ yid-wen kul ass. Cekkreɣ-t mi yi-d-imneɛ ad kemmleɣ lecɣel-is dinna deg tmurt. Iḍ-agi, ay imdukal-iw, ugmeɣ ala d cwiṭ seg lbir n ccfawa-inu. Sfehmeɣ-awen ala d cwiṭ deg wayen jerrbeɣ seg lmaḥiba d tazmert n Lmasiḥ deg ubrid-iw. Meyyzet lebyur n wulawen-nwen, qelbet ccfawa ɣef iberdan-nwen. Armi d lweqt-agi, acu tufam? Sidna Ɛisa yeqqar-awen, ssutret sɣur-i leɛfu, d tazmert, d lɛafya, dɣa ad ten-tqeblem, yerna ad ittukemmel lefṛaḥ-nwen imiren deg-i. Sidna Dawed yenna-d, ccɣel n uḥeqqi d lɛinṣer n tudert, rrbeḥ n umcum d lɛinṣer n ssiyat. Deg wanda tɣezzem lebyur-nwen, ay atmaten d yessetma? Aman n tudert d yisem yiwet twerqet s teqbaylit neɣ s taɛrabt ara ceggɛeɣ i wid ara iketben ddurt-agi. La Nouvelle Vie en Christ d taktabt ay sɛiɣ s tefransist neɣ s taɛrabt i wid ibɣan ad fehmen tudert tajdiṭ i d-yettak Lmasiḥ ɣef i ken-hedreɣ iḍ-agi. Ketbet ihi i Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco, ad tessutrem aman n tudert, lakk d tudert tajdiṭ deg Lmasiḥ. Ketbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset ddurt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen s teqbaylit i d-ittawḍen ɣur-wen kul lǧemɛa ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Dayen ihi iḍ-agi, a wen-ibarek Rebbi, a ken-yerr d lbaraka i wid i ken-d-izzin. Azul.